Rite ngā rākau! Kia pono aku korero e āhua pouri ana te ngākau kare anō ka tae mai taku hungawai i tēnei rā me taku makau engari e koa ana te ngākau kua tae mai taku kuia me taku koroua ki te whakatinana i tēnei mea te aroha ki tā rāua ake mokopuna nō reira Koa ana te ngākau kua tae mai ki taku taha o Ngāti Hokopu, ā, ki te whakapōtaetanga o Te Awanui-ā-rangi, nō reira, mihi ana ki a koe kua tae mai, ā, ki te tautoko hoki. Me pono aku kōrero, ko ngētehi o ngā wero i roto i te whai i tēnei o ngā tohu, ā, ko te whai i te tauritetanga o te, tōku ake ao, ā, te ao me te mahi, me te ako hoki i tēnei o ngā tohu nō reira, koirā, he rā tino whakahirahira tēnei mōku, kua whai wāhi ai ahau ki te whiwhi i tēnei o ngā tohu, kua roa nei ahau e kaha whai.